Awor ku tin, laga nos bisa, mediador ku ta bin gana bòshi plaka ku pueblo tin ku paga, anto e e deputadonan ku a okashoná e problema ta sali iliso. E señora Den Heyer ta bisa, ya mester amplia e grupo di mediador. Kua pag'é bo mes no? Ta boso a a forma e bòmbòshi aki. Anto e ta baha bai Hulanda, nada no ta sosodé i ya, no ta bini nada afó. Bòshi plaka ta bai bentá afó na e manera aki. Den e kaso aki abo un persona ku ta move hopi den komunidat, abo por a tende ken ta e persona ku ta hasiendo henter e trabou di mediashon aki? Bon, segun a sali den korant ku ta señor Begina, un Anthony Begina ku tabata ex gevolmagde minister di Kòrsou na Hulanda. Dus esei mi a komprondé, pero niun ta bisa nada, esun e gobièrnu no ta bisa òf e kolegio ehekutivo òf e parti di e parti di komunikashon di gobièrnu no ta trese dilanti. Tur hende ta bisa si, pero tin media stilte. Pero tin media stilte bèrdat pa bo no bai den kontenido, pero por bisa si ken ta hasi trabou i kuantu sèn e persona ki ta gana, kuantu kuantu tempu e ta tuma pa hasié i kon e ta hasié, kiko ta su ekspertisio riba e tereno aki i ku lo bini un resultado òf Ku no lo no bini resultado i ku ta ser bentá afó. Pues nos tin ku tuma e kosnan aki na serio sí. Pa finalisá bo ta indiká tambe den e kaso aki si nan no tuma retiro ku diputado Kroon e UPB ta obligá di kita e konfiansa for di MPB ora ei. Natural, natural, pasobra wak e dos personanan, e dos diputadonan di MPB bisa ku nan no ta di akuerdo ta kos di prinsipio, ta nan prestigio, ta nan poder i ta kosnan ku Pa nan ta hopi esencial y partido UPB a bisa, den nomber di señor Kroon a bisa cu e no ta di acuerdo, e si ke duna permit y tambe e concehal di UPB señora Bernabela tambe ta para atras di su deputado. Pues si boso no ke bay cu deputado UPB, boso tin cu tuma retiro. Si ta prestigio, si ta principio, tuma boso retiro y si nan no ke haci'e, James tin cu bisa ok, mi ta saca stekker. Anto boso bai forma gobierno of a laga oposicion sostene boso of tolera boso.